Omuny'ishengyero wa Nyabusozi, Wilson Kajwengye niwe atebeekaniise omushomo ogu kuruga omu magomborora 12 ogukoreirwe omu maka ga Kabiriisa Enock omuri Kyakategyere omu muruka gwa Rwamuhuku, Sanga, Nyabusozi. Kandi ekikuru eki twayega aha, eki yaabandize kukora n'okuronda amaizi agatuura gabuzire omu nsi omu. Yaatimba ekibungo, yaatamu amaizi gye, yaatamu enshekye ez'okutwara amaizi zikazita omu tanka, akeeshera ente ze. Kajwengye ashoboreire ngu Nyabushozi teshemereire kumanywa ahabw'amate n'ebitookye byonka. Ekizibu kya Nyabushozi Ekizibu kya Nyabushozi okutahinga ebyokurya bikeera n'ahabw'okuba Nyabushozi n'ensi y'enjura nkye. So waareeba omuntu owaagira amaizi akageekorera n'ekintu ky'omugasho munonga kikushomesa abantu. Hati omwana ogu okuguhinga kwagwo nobanza oronda amaizi, wagira amaizi omwana ogu waguheza ahabw'okuba nyowe nobu kwakuba okwamukaaga nimba nimbyara omwana gwangye tinyine kizibu. Kabiriisa nashaba gavumenti okumuha turakita abaase kugitamu amajuta emuhwere kutimba n'okuhangusya eiziba n'okutunguura eby'oburambuzi. Eiziba ryangye eri nkozire nteiremu amaani nyiza nkareeta gureda yangye ya miriyoni itaano, omu kubanza nkaba naateiremu miriyoni abiri na itaano, miriyoni abiri hati zoona abiri na itaano kwonka tirikahwire. Mbwenu ninshaba gavumenti yaani mpwera empereze turakita. Omugandi, abahingi n'abariisa omu disiturikiti ya Rwampara bashabirwe kukoresa empinga y'omurembe kwenda kuganyirwa omu buhingi n'oburiisa. Naaza omuri Nyeri bantemera ebinyaatsi, naija naayarira orutookye rwangye mwana we. Waahika nk'omu rutookye rwangye noogira oti webare. Orutookye rwangye rwabamu, hati ninguza ebitookye oku nkwenda. Nk'omwani, nk'ebitookye, nk'ebihimba. N'ebindi bihingwa mbwenu ebyakubaire nibitubaisaho hati ebingi nibihwera omu kurya ahabw'okugira ngu twine emihanda mibi nibabura oku baija kutwara nk'ebitookye byaitu n'ebihingwa ebindi nk'omwani. Okushaba oku kuhairweyo obu abahingi n'abariisa aba babaire nibashomesibwa oku baakubaasa kwegaita bakatunga sente z'okukoresa omu buhingi n'oburiisa. Kwonka hati nindeeba tutandikire guruupu egi abaana batandikire kushoma kwonka hati nindeeba abamwe tutakutwara n'omwana aha yunivasite kwonka hati nindeeba harimu abaana nibatwara abaana aha yunivasite hati nk'egi guruupu nikyo etuyambire nyowe oku nkuza kureeba. Rwo orwa middle income country ekikumanyisa ngu abantu boona nibakoresa esente. Hati iwe waaba otaine sente mu ngaro nooba otaine mwanya gw'okushutamamu. N'omutumba w'otagombiize kare okaharira ebinyaatsi tikukuha kitookye. Gashakwa Anyine Fred na Anita Atikunda.